Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions, isagut kada kayo the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Ti pakasaritan ita alawas sa Rapauloan. Nayurit iti puso. Dito'y drama tayo. Sonata ni Ayala. The memories shared together kept that love alive. I can't forget you and it won't. Pasensya ka no italang masungbatang ka. Iliplipas ko ngamin itay ti ipinpintak. Amuklat na nakasilent ti cellphone mo isagani. Kaputadi mo kaya't ti masinga kabayatan ti panagpintam. Ne, makagurakan samot kanyakon. Apay ko makakagurak. Ay ayaten ka unay isagani. Maawatan ka. Maawatak ti pagduyusan. Kaslang ngamin makakaungat ka. Pagkunaam sa anak-anak isam, kat saan tamot nga agsangsango. Siyempre, madlaw ko baban iti panagsaom. Sika talaga. Data, imisa makon. Uray tanalpas konti pinpintak. Rumwarta inton malam. Agpasyarta iti kiti baybay. Buyaan tati ililan nagtiinit. Kalpasan na, mangrabi itanto iti restaurant. Amang ano kabayatan ti kaadatan to iti igit ti baybay. Kabayatan ti ililin nagtiinit kat makapanunod ka manin iti ipintam. Adun ti naipinta kaladawan, ti lumlum nagngayinit. Ti kayat ko, katay na idumduma. Kas ko may ti kinaidumduma ti panagayad ko king ka. Talaga? Oh, adda ka di pa'y panagduaduam? Amok, napudno ka iti panagayat mo kanya kisagani. Kasta agman. Kat uray anya ti mapaspasamak. Saan tong agbaliw ti panagayat ko? Ipapastan to tagin niliw inton malam. Kiliyo ka. Ang mga nanya ti pampanunutam. Siga, agin na naak lang bit sakto mangan. Nalabas ka mo na pangal daw. Di naksiningan ni mama, taam mo na madamaak ngagpinpinta. Oh, ma. Apaya ka sa ti panang matbat yung kanya. Ada ka din nagbaliwan ti lang. Nakatataer kalaunay isagani. No manulang nga aldaw nakapupok ka iti kwarto a pagpimpintaam. Kurang langan di mo masangot ti agtigos. Nalabas kayo umad. Nagpagwapo tapno sandak nga isukat iti sabali ni Mildred. No apay nga minasan kayo pa'y lang agasawa. Napayag kayo matan nga agayan ayat. Adaan kayo iti usto nga edad. San kami pa yan nakasagana para iti day tabanag, mama? Kaapay, saan ka kadipay anapnag kadagiti naawat mo apang madayaw akas may sa apintor? Ni Mildred di adaan ni terapaap. Kahit na ti makapanpay di Hawaii, sakbay ngagkasar kami. Nairanamat nga minamapan kami ti pamilya ki Israel. Amumatan, tunggal Kwaresma, saan amaliwayan dagiti dadakkel ko. Talaga na pagkalan a debusyonado dagiti dadakkel mo, Rebecca. Kahit ko kumamat ti sumurot. Napayagan na diyak nagawid iti probinsya. Saan mo mat nga minakayag ti agbakasyon? Kaya't ko kumamat ti makapasyara iti lugar yun. Ado ka no tinapinta sa pagpasyara ni Jay ka? Napipintas dagiti beach resort ni Jay. Adan to sa bali agundaway. Kaya't ka nga iyam-am mo itinasingad agayam ko. Daytoy gayam mo a pintor ti bagbagam? Kaslada nakita ka paintings na idi Kaya't ko kumamat am-am mo.
Nagngayadan ti Maris ti lawang ken baybay. Kabayatan na lumlum nagtiinit. Nagpintas ng paysoy sa gani. Lumabaga ti Maris dagiti ulap. Idinto an natidnukan ti nalabaga iti Maris asul adanong ti baybay. Lumnagan ti init. Ngem tunggal panagpakada. Addala ta isasangbay ti barumanen abigat. Saan kalagaya mapintor? Nakasirseryoso aksamot ngagpaison niya. Kasta ang amin, tunggal adda kay ti dinak. Mariknak tinidumduma aragsak. Day tamot ti pagimbagan, ti manmano a panagkita ta isagani. Kasla ka na yun, ama iliwan ta. Nagpintasan na tayag. Makaguyukoy ti panagisam na. Ay ayaman ti puloy ti pangulutan nga tiddog apok na. Kasla tinubtubay ti bakina. Mapano ni ti baybay. Ha? Sinabuagan iti nakkaladalo yun. Saan? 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 Paspasamak ka. Ay, tagtagay na plagay. Kuha, mama, nagtagtagay na pa. Mabitla nga. Yalaan kay ti danom. Wen, mama. Natagtagay na kumanan di siya, papay. May katlo na gundaway pa nagparang na iti tagtagay na ko. Anya nga tati kay tasawan na ito eh. Pudpud no nga ta, anaparso day dya anapintas abalasa. Wino, bungalaang tiparpar matak. Girl, I need you. I need your love. Apay anak kamulanglang kapaylaang isagani. Ituloy mo ti maturog kat nga paylaang tirabi. Pampanunutam ka di tinapintas a babae iti tagtagainap mo. May katlon da ito ipan na kay tagtagainap ko, mama. Umo na. Idi adda kita yanda kinagduduma sabong. Bunga lang nga taday ta ti panakabambanog ti utak mo. Sa iti may sapay, adda ngagpinpinta iti turod. Idi kuhan, nagnangay madayo agingga anakadanon iti kiti baybay. Idi kita akmanan, adan kakibkibin na alalaki at imapog iti baybay. Ngam nagsinada, idi sinabuhagan ida ti himigan ti adaloyon. Rumbang kuman ni Mildred, tilinaon ti tagtagainap mo. Oray iti na minsan, diyak na itagtagainap ni Mildred, mama. Ikarigatam ti mangala iti turog mo. Nalasaban dagiti matami ti kapupuyat. Natataer ka kumano saan ka narapis. Kababagik nga tada ito, mama. Kan agpapukis ka kuma. At indugan ti buok mo. Awan mo't ngaminan tay barberok. Sige, mama, panawan daklatan di kwartok. Makaturo kag tulata. May katlon apan nagtarawak dagiti kawitan manipod iti nga tirabi. Apan nakulkag ko, iti panagtagtakainap ko. Talaga di akong makaturok pa eh. Tagtagainap lang na ijay. Ngam apay amariribo ka na. Suyabak budlangan. Mariknak adumagsinan ti kalobdag iti matak.
Uray apagbiit lang ko makaturo ka. Nalabasan natin nga tirabi dito, Rebecca. Kalkalpas ko anang anti-aros kaldo, tanagsardang tibos dito. Anyan to nga tanyo oras sa makadanon kayo ti lugar nyo. Nagsapan to siguro. Kumusta kayo dito? Dan talungal daw mi dito Israel. Awan ang pulos din anak. Kanayon na mabambanong ka. Kung ako man madakan dito Ilocos. Adupay lang amin tinapatag nga inasikaso. Kwarismapay lang amin dito. Mapanan ti boss? Limugan ng dagitipada ka pasahero. Sige, si Kanton ti mangawag kanyak na makadanan ka iti lugar nyo, ha? Wen, namnamaam dayta. Bye. Kilat. Asim makitiulok. Bunga nga tati. Panakapuyat ko dayto. Oo, makansamot na nangunor iti bye-bye. Ang nakaintaran dagiti windmills. Wino, nabandog ka din? Nasingagsamot din ipanagpinta mi sa gani. Painanak lang dagiti madak. Ken kasapulan nga ipaayang ka matiti panawan. Amang ano panunutam nga inaawis ka dito igiti bye-bye. Tapno, agpinta akmat lang. Nagtunag tama, nagmalmalam ta ditoy. Adupay ti oras ta. Nalpasamat daytan, nagpartak ka. Adupay ti kurang na. Si kansamat dayta inladawang nagpinpinta iti sirok ti kayo, iti tapaw ti turo. Wow! Nagpintasan ti babae iti igit ti baybay, akas lamang buybuyakan ka. Pampanunutik nga ron na nakatalikod day ta ababay. Saan sama ta siyak day ta? Wen, bunga lang ti mahinasyon ko day ta, Mildred. Sandak samot na mailasin, Nana Barbara. Kumusta kayo? Jeremy! Sikang agpaiso! Ad-adamanan abimos nagka. Saan agas itigayim mo anarapis latta? Tapnusan amalasin nga dan anayin tibagi. No lang ang matinasalon at barok. Ay, dumadon ka. Day talaang, amangan numarabyan da isagani ken Mildred ang nagpasyar itiigid ti baybay. Sino ni Mildred, Nana Barbara? Kayan ayat na kadi? Wen, kaayan ayat na. Pinaypaisom na din ka rin mapanagbagasyon mo. Gimuwapo ka manan. Nagado siguro ti chicks mo niya. Agpadata na singpati sa gani. May salang ti pusok. Kat may samat lang tay ayatak. Oo? Ada ka nung matanubiyam. Owen, andan. Nagamam mo kay kumano jakin tulong ngay muna ibalay da. Iyam amom kanya sakbay ng agsublek at Manila. Mm-hmm. Kumusta gayam dagiti ipinpintam? Nasayat mat. Agisagsagana kiti salip ko iti may siyang art gallery di Manila. Lalaingam, tap na mga abak ka. Sure. Awagan nakto inton ada ka di Manila. Tayam amo ka kini Rebecca. Napintas siguro tinobya man niya. Napupudaw ngamin dagiti taga Manila. Nainak ije Cebu ni Rebecca. Ngam di makal ije Manila. At dada ita ija Israel. Girl, I need you. I need your love.
Pasensya ka no itala ang anak kaawagakin ka, Rebecca. Kadwak ita ni Isagani. Kunam sana ang matday ta. Ang mga nababae kit ditikad nun, Jeremy. Tapno mamati ka. Kasaritam ni Isagani. Isagani. Ni Rebecca akaayan-ayat ko. Una. Rebecca, nasingid agayam ko ni Jeremy. Maragsa ka na kamakamamukan kahit sa gani. Kanayon ang madagdakamat na ka ni Jeremy. Nalaing ka kanopin doon. San met? Medyo lang. Napakumbaba ka niya. Amok na singpot ni Jeremy. Sutsutilak lang. Takasano, nagadutin na pinta sa babae nga kursunada kan kuana. Talaga kasta. Guwapo kung nasingbot ngawin tigayem ko. O sige, itid ko pa iti telepono king kuana. Nalawa mo't dati kwarto nga ayan dagiti na duma-duma apintings mo. Dito'y kakadingag pinpinta. Wen, uray manungal daw ang nakapupukag dito'y ang problema. Talaga aday ito'y tipagduyusam. Ituloy mo. Ngam, di mo nga rod mabaybay anti kaayan-ayat mo. Saan tamawatan nak? Pasarayag pasyar kami mat. No, daduma, agpasyar kami jay turod, kiniti baybay. Buy-buyaan nak nagpimpinta. Nagpintasan da ito'y apintings mo. Si kansamot da ito'y hinladawan mo. Ngagpinpinta iti tapo iti turod. May saan na pinta sa balasang ti adda iti igid di baybay. Kurang pa dayta. Iparang ko iti ladawan nga da kakibin na lalaki. Ngam sinabwagan ida iti daluyon. Talaga analaing ka. Amom, napagbiddutak ani Rebecca akayan-ayat ko dayta. Ne, Jack pala nakikita ni Rebecca akayan-ayat mo. Ne, Jeremy, agkalimdoosan ka matan. Sige, rumartan dito eh. Amang ano, pudutin ka launay. Saan ka diyan nagpakada ni Isagani kan ka, Mildred? Nagkuyog da ka ni Jeremy. Inawagan na kitay, nana. Urayag ka no laangan dito balayo. Ada ka matlaangan dito eh. Makipangrabiikan ka da kami. Tulungan kayong agluto, nana Barbara. Uray madamdaman ton, nasa papaymat. Naimpagtaimay ka. Kaya't ka akasarita may panggap iti ayan-ayat yo. Saan ka di anay bagbagan ni Isagani kada kayo? Di plano mi nga agayan-ayat, nana? Kaya't ko ti makapan iti Hawaii, sakbay ngagkasar kami. Aywan ka hayam. Si kalaangan tinabati dito eh. Ada aminan a pamilya mi Hawaii. Para matlaang iti masakbayan mi kini Isagani, nana. Sutil, nakmanan ako nakon. Ibagamkit din nga da relasyon may kini Isagani. Takanayon kami agkuy-kuyog. Awan magngalinan panawan nan iti kayan-ayat na. Naimpagman no saan agreklamo. Man nakaawat ni Mildred. Nasingpot akaskin ka. Dahito yung timaudi apa nagkuyog mi. Maudi, kunam? Ay, sabali man ang tinagawatam ako nakon. Kaya't ko asawan, agsubli ako ni Manila. Sige nga, Rodan. Agan anak kaya kanayan ha. Bye. Bye. Isagani. Agsubli ako ni Manila into narabi. Numatuloy kay Manila into narabi. Pakaamuan naktulaang tasabtan ka.
Sige. Aramatik to tilugan ko. Itugot ko pa iti pintings ko. Isapsapam to ti mang ipakaam mo. Tapno makabakasyon na. Ipapastan to ti agpasyar. Nagsubligaya man ni Jeremy di Manila. Kuna ni Nana Barbara, analablabos pa ng agkab sa tikinasingid yun. Wen, idi adapay lang dito probinsya. Nang runa idi agadadal kami. Nalablabas kami pa yung agkabsat. Nakita na nga ron, dito yung nagado a paintings mo? Wen, pinastrik ko iti studio. Nakita na paikit diyan, nagiti paintings ko. Isa gani. Oh, apay. At doon sa kahit mong ibaga kanya ka. Napatag unay dito nga ibagak. Saan ka matngatan amaklaan, tanagtulag ta idin. Inawagan dagiti dadakkel ko. Kat nakasaganan ti papel ko, amang surot kadakwada iti Hawaii. No kasta. Talaga, ngagin na dayutan? Nagsubligaya man ni Jeremy di Manila. Kuna ni Nana Barbara, analablabas pa yung agkabsat ti kinasingid yun. Wen, idi adapay lang diti probinsya. Kinagadadal kami. Nalablabas pa yung magkabsat kami. Nakita na nga ro, dagito yung nagato a paintings mo? Wen, pinastrik ko iti studio. Nakita na paikit di dagita a paintings ko Isa gani. Oh, apay. Adan sa kahit mong ibaga kanya. Napatagunay dito nga ibaga. Saan ka matngatan amaklaa, tanagtulag tayo din. Inawagan dagiti dadakkel ko. Kat nakasaganan ti papel ko, amang surot kadakwada iti Hawaii. No kasta. Talagang agin na dayutan? Malidayan ka kadi? Saan ako na makitkita pa'y? Gagangay makarik na kitiliday. Lupay man manutang agkita. Gaputakas lang napatpatag ti kinapintor ko. Gamaawatak ti arapap mo. Agyamanak, tamaawatan nak. Saan ka nagliday? Saan nagpaya pumanaw adagos? Masapul na susuruay ka na. Akait ko asawan, iruam kon ti bagik, adi kanton makita. Anya ti kayat maksawan? Ikarik, sublian kanto. Isa gani, kunak man no ituloy mo ti agpinta. Nga, nakamulang lang ka man. Mama, manmano kami ngagkita kini Mildred. Gamalidayanak, asan kami itong nagkita pa Damag ko, madama ka nun ti panangipagnanay ti papeles na. Nalpas ka no paikit din. Kitday ti paglidayak. Mapayagpay mat nga ta, ama ka pa ni Jay Hawaii. Kan, agsublimat kan ka, saan ka di? Uwan, dahi tati tulag mi. Kinapod na. Mabalim mi kung hapitag din na, kasagasawa. Nasaysaya at matlaang no agkasar kayo sa nakapanawan. Sige, mama. Ituloy ko na ito Mama. Amangan no isardeng kong tupay lang tagpinta. Tapno maipaihak iti umno apanawan ni Mildred. Nasurok ang makabula na saan ta nagkita, Rebecca. Kasta unay nga ilukukin ka. Day tangar tinadlaw ko kan ka. Oh, apay kas laki mutong ka. Kan nagpusyaw ka.
Nagsakitak ka dagiti na palabas ngal daw. Gapo iti panagpuypuyat ko. Anya nga minti pagpuypuyatam aya. No daduma, sana ka makaturturog. Gapo iti kapapanunot ko kin ka. Nagaduti sa bali apang ipapasam iti iliw mo kanya. Rebecca, ay ayatan ka launay. Sana nga agsapol iti sa bali a babae. Sikati umunakan maudi nga ayat ko. Nay, nagseryoso lang arodan tinobyok. Oras siya. Mailiwak matkan ka. Kaano itayan tiyay mo dito'y Manila, Isagani? Kaili ko ti panagkuyog ta, idi nagbakasyonak dita lugar tayo. Mabayag pa'y. Saan ko pa yan alpas na iti salip ko iti dakkel nga art gallery dita Manila? O ni Mildred Sarte, agpa Manila. Tapay? Ipagnanakano dagiti papilis na ama pa ni Hawaii. Talaga ang matuloy yan. Naliday ka lakit di, ama panawan. Ay, awan mabalin ko parts. Dahil tate arapaap niya. Kasano na makakita iti sa bali, apang isukwatan nakin ka? San ba't nga tama pasamak na ita? Kaslagasawa kami. Masubok ti kinapudno ti tunggal may sakada kayo, Isagani. Amok matkit di, anasingpat ka. Itay pailangag sapa nga data dito'y terminal ti bus. Anya ka nung oras sa magkasangpat ni Mildred? Nagtix ni Isagani itay, sakba esukunan kay ti balayo. Adda ka nun ni Jebulakan ti kayan-ayant na. Oh, kan. Di adda kumaitan. Adda dim ti nga bus. Amang ano dayto yung tinagluganan ni Mildred. Iso dahi dumdum sa ahag. Jeremy! Mildred. Ni Rebecca akayan ayat ko. Rebecca. Ni Mildred akayan ayat ni Isagani. Kitaan na kumadlatan, Mildred. Kasla ngamin, adan nakakitaakan ka. Diyak lamang lagi pa. Uwino, kaingas mo lang ata. Imawag adagos ni Mildred, kalpasan ang nakadanon dita Manila. Agtaros kumakano iti hotel. Ngam pinasangbay ni Rebecca iti balayda. Awan ti pakadalagam kabayatan ti kaadana ditoy. Saan mi abaybay anti kayan ayat mo? Amangan no saan ngagbayag dita. Malpas lang de kiti asikasfun na. Agawid mo't la adagos. Nasingudan adagos dagiti kayan ayat ta Isagani. Kasla na bayagin nga gamamuda. Nasingad damat. Iso amasapol ngagsinlingid da. Ni Rebecca ti mangkuyog to. Adda ngamin napatag nga si Kaswak. Ipasyar kong tulaangan ida. Ay na, pada kamat nga do ti pakakumikuman na, Jeremy. Apay ngamin asan makakinuyog. Tapno, makapagkita tamanan. Kaya't ka ngayam amo iti kayan ayat ko. Addan to latagundaway. Ken kaputan ni Mildred tinangibaga, alsan ko nakuyugan. Di na nga takayat ama si nga kakadagitar aramidam. Sa bagay, agin na dayo kami nga gaynayat. Kahit ko nga ipaayan iti nanay apanawan. Sa nabali na mabaybay ak ti kinapintor ko.
Jeremy? Abay! Jeremy! Baliwan ka itong awagan ni Sagani. Kila at nagpakada. Amang ano dapat ramidin na. Ang kaslan nagasog. Girl, I need you. I need your love. Agyaman naklauna iti panong tulong mo kanyak, Rebecca. Diya ka mo tituturong at ito syudad. Awan anyaman na. Inton adakan iji Hawaii, di kan tumangliplipat ha. Day talaga yan. Kanayon to asila lagipak iti utang ko ana imbag anakam kada kayo kini Jeremy. Awan ka din tiaramidam? Agawid ka din iji probinsya? Kuma. Kababain nagbayagak iti balayo. Si Kamat. Saan ka sabsabanin? Inton sumarunong aldaw, agawid kan. Ipasyarda ka pailangkin ni Jeremy. Angam ni. Awan pailang aging gaita. Itay payasagsagay sa makitahan na kiti pinting sa. Kaslad na sapsapulam. Isagani, sa dino tayan tay paintings mo nga daka iti ladawan at pimpinta iti rabaw ti turod. Idinto nga dati may sa abalasang iti baybay. Deta man o. Kat no baybay matla ti makitkitak. Aglulumba higante adaluyon. Sinabuagan nga ro tinakla daluyon. Sika talaga. Sutilin na pailaang. Malagip ko lang ni Rebecca. Naasidaga dagos tirik na kenkwana. Kahit nasa wen, nasing patakaskin ka. Kasla, nakikita kon. Ngamjak la malagip, no sa dino tinakakita ak kenkwana. Pasensya kan. Nudyak na sungbatan adagos ti hawag mo, Rebecca. Kariring ko lang. No saan ka pa'y nga inawagan? Saan na ka malagip? Mabit lang. Saan ka diya si Mark iti trabaho? Sana kasi Mark manipod iti kalman. Nakasakit ti ulok. Tatay, anyan ti sakit mo? Gapo nga ta, iti kinapudot iti panawan. Ay, noon ngagpaiso, nagpudot mo ti panawan. Anadang ti salon at mo, Jeremy. Uminom ka iti ada-ada noon. Talaga nga, iyali ka naklaunay, anya. Siyempre ay ayatan ka launay. Paturugan na ti agas at tumarak, Rebecca. Barang nasaya at tontiriknak, inton makariingak. Kunak no saan mo na mapanunot ti agpapukis isagani. Nasapa ka man na nagdigos. Rumor kayo kanimanan kani Mildred? Wen mama, ada ka no imbaga ti barkada na napinta sa pagpasyaran. Inal daw sakit di arumwar kayo. Naisardeng mo ti panagpintam. Kabayatan nga dapay lang dito ni Mildred, mama. Ipay ko amin na panawin ko kingkwana. Madlaw ko ti kinaliday dagiti matam. No panunutek ajak ton magita ni Mildred. Natural. Aglidayak. Ket, ti babae nga agparparang iti tagtagainap mo. Kalpasan ti maikatlo agun daway apan nakaitagtagainap ko. Dadyayin tinaodi. Parparmatak lang siguro dadyayin.
Agap-abay tayo sa gani. Nakapatpat ka pa iti dakulap ko. Ngam timang liwang-liwang at taaw ti pampanunutan. Malagip mo da pintings ko kadag iti agayin ayat asinabwagan ti higanti adalo yon. Kaslat datate ki jay. Saan nga ta sa bali a babae day jay? Mildred, sika lang tayo atak. Awan sa baling inayat ko, nusan lang nga sika. Amok, amalidayan ka iti madanin a panagin na dayuta. Saan lang asika ti masakitan? Panunutam, akasla apag kanito lang ti panagin na dayuta. Ururahik ti panagsuplim. Amok nga do tinapipintas abaybay ijaway. Ngumtunggal makakita kay taloyon. Laglagi pa mga dak nga gururay. Itay pa'y lang akit kita am day tapintings ko. Uray lagkurot timoging mo. Ngem, napintas ka lata. Dahito ka din di obra maestram sa gani? Oh, apa yan nasa lutsod mo? Uray ka sa ti panang matmat ko. Diyak maawatan no anya ti kayat mo nga ipasumudaag iti dahito apentings mo. Puso ko na kuma. Saan mat amaris na labaga? Sigurado ka kadi? Analabaga ti maris ti puso? Iso ti amok. Malaksid iti dayta. Nagado nga urid na. Uray laan nagkatlo ti pan nakapisi na. Naduduk iti saan. Kasta ka di kayat mo asawan? Asino man na makakita iti dayta pinting. May kanay ti bukod na, akay papanan. Anya pa ito'y maris asul. Kasla agpitpiti ka puso. Bye-bye dayta. Mingmingam anaimbag dagiti ulap iti dayta apintings. Awan ti may lang akatao ka dagiti ulap. Kas iti sinan puso. At dagiti urit ajak maawatan. Girl, I need you. I need your love. Dumduma nga agpaiso dayto ya painting mo isagani. Ura jak maawatan ti kayat mo nga ipasimudaag. Napintas. Mama, dayto ti bilang ko nga obra maestra. Kayat mo asawan? Daytan ti maudi a painting mo? Saan ko nga mo? Narigat ang maawatan ti kaipapananday to'y a painting. Kaarig na ti pan nakariribok ko kadag ti agsisimparat at agtagainap ko. Sakbay ng ipintak leta. Isagani? Pinicture ko sakbay ng patulod ko kin Jeremy. Dakkel ka no tinamnama ang mga abak. Ngam, kaslasan ka naragsak? Gapot sakbay ti pan nakaangay ti art gallery. Isumo ti panagluas ni Mildred amapan ijihaway. Nasapa pa yung idadatang tayo dito airport. Isagani, Mildred. Nasurok pa'y amay sa nga oras sa flight mo. Makapaginiliw kayo pa'y anaimbag. Ay, Jeremy. Nasakitan ti dakulap ko iti kapipisil mo. Kurang laang nga nasaan nakakayat nga imbatan. Ang mga nukayat na ka nga igawid a pumanaw. Awan kayam,
Apay adi mo kinakuyog ni Rebecca ang nakipagtulnog kanyak dito'y airport. Kilat ang nagatake ti sakit ni Papa na. Sana makapano iti ospital. Tagsang sangit matlatan ni Mamang na. Kaasim man. Saan mat anaragsan ti rikrik na ni Papang na. Nerbiyosa lang amin ni Mamang na. Mildred, kanayon to, asila lagi pakin ka. Ang mga nulimon mayulot agpinta. Sayang. Yakon may matangan ti panakiwaragawat ti panangabak ti painting mo. Nairanamot na flight ko. Mabidlan. Saan ka diyan ni Rebecca Reche? Amang ano agar arapaap ka lang isagani. Bueno, kahit mo lang nga iliwliwag tiliday mo. Isagani? Saan ka magliday Panunutom ko nga adaak lang itisibay mo. Di akong makita ti aeropuerto nagkapunta ito aeroplano at naglugana. Kasla marigirik na pailang. Tinabarakan na irot na panangarakot ni Sagani kanyak. Sabay pinalubusan na kasimrag iti departure area. Ayatan ka, Sagani. Diyak ko makayat nga ginagtayuta. Ngayon para iti masakbayan ta. Masapol nga ituran til iliw ta. Hello, Jeremy. Isagani. Sa dinutayan mo. Itay kami pa'y kinarabika dito'y art gallery. Dandani akong makadanon. Nagadong kami ti tao dito yung mall. Makit-kita na kan. Makit-kita na kami kadi. Juan. Nagpintasan ti kadwana. Nawawagan ni Jeremy. Matitikandangatan kan Rebecca amang ure kanya. Hello, Jeremy. Isagani. Sa dinuntayan mo. Itay kami pa lang ka ni Rebecca dito ay art gallery. Dandani akon. Nagkatwa tao ti mo lang. Makit-kita da kan. Makita da kami kadi. Ni Jeremy. At nakadwana ang napintas. Kunak nung iaw-awan kan. Di ka pa ilang amin kimuyog kanyak itay. Awan gayam. Ni Rebecca. Rebecca ni Isagani. Anasingad agayam ko. Pintasan. Kamaudyanan na. Nagkita tamatlangan, Isagani. Iti lang telepono ti pagsarsaritaan tayo di. Nagururay kami kin ka. Binoy-buya mi kin ni Rebecca ti paintings mo. Napintas kun, naidumduma. Itapay lang. Kablaawan da kan, Isagani. Agyaman na. Sapay lang ko ma. Kahit anya ti makunayo ti paintings ko. Tinapod mo na. Awan tinaawatan. Apay nga rin da kabkablawan na kon. Talaga nga obra. Uray siya. Jak unay maawatan ti kayat mong ipasimudaag. Uray matla nagkatlo ti pisi ti puso. Ngem, kasla adda mabukbukal ko arupa kadagiti ulap. Adda pamalpalat patam, Jeremy. Uray ni Mildred. Ibilang ng obra maestra da ito paintings ko. Sayang, tasan na naimatangan ti manamnama apa nangabak mo. Agsarsarita kayo pa ilang ka ni Rebecca, Isagani. Inakbiti ti race room.
Nagkatlo. Ngam ti kinapudno na. San lang nga madlaw ti maikapat apan nakaukrit ti puso. Kadagiti talo arupa iniilamin na kadagiti urep iti dayto apintings ko. Tinaamo arupa ni Rebecca ti makitkitak. Anya ka ti kahit asawan dayto eh. Sa narumbang na iti amariklik na. Addan kain ayat ko. Ken kayan ayat ni Jeremy tinasingad agayem ko ni Rebecca. Kablaawan ka isagani. Nangabak iti umuna agunggo na ti paintings mo. Naragragsak ka kumapay, mama. Noon ay matangan ni Mildred ti panangawat ko iti gunggunak. Saan nakakading ay nawagan? Sangsangpot na pa'y lang iti Hawaii. Kailiw na pa'y ti pamilyana. Siyakto ti umhawag. Inihawid mo mat ti paintings mo. Awan ka di tinanggatang. Ado ti may tagumatang. Oray kasano kadaklagatan tingjaya da kanyak. Yakin lako da ito eh. Adda kahit ko apang isagutan. Sigurado ani Mildred da ita, anak ko. Nagpitot kayo, mama. Sayang ta sana nagbeg ni Sagani dito syudad. San mo ta na nagpaigawid? Ado siguro tinaskan nga aramiden na iyi probinsya. Anya timako na mitigayam ko. Nasing patakaskan ka. Guwapo. Kan, na isang sangayan ti kinasirib na. Manmano tinalay nga pintor akaskin ko ana, Rebecca. Naidumluma ti kinasidat ti imahinasyon na. Talagang agayam kayo niya. Kastaho na ti panangibidam kan kwa na. Nagasat to ti babae apakasaran na. Kat nagasat na unay ni Mildred. Nagasat akmat kan ka, Jeremy. Gapot amariknak tinaidumduma apanagayat mo kanyak. Addag dito sirok ti kayo a pagpimpintak no ka, ang matantan nawagan ti iti baybay. Siguro, ar-arapaaban na kanya. Mailiw ako na yun kan ka. Adadapay kanya. Nga mo ka naragsakay ti baro alobong mo. Sikatiragsak ko, Sagani. Mildred. Nalawa ti taawa nagbaitan ta. Ngam dito'y pusok. Intalimang ka, ket kupikupak tinadarisay apam mategta, anay rit dito'y pusok. Kasano nga mo yung adak dito'y mama? Awan kay di kwarto a pagpimpinta ami Sagani. Iso nga mo nga dakalatan dito'y. Italamanan nga umahig dito'y. Ada ka di napatig nga ibagayo? Apay a sinurdak? Nabatim ti cellphone mo. Agri-ring. Aday mawag ita iti cellphone mo. Wungay. Nabatik ti cellphone ko. Ni Mildred ka di ti mawag? Numero lang ti agparparang iti screen ti cellphone mo. Saan ni Mildred day jay? Girl, I need you. I need your love. Kasano nga mo yung adak di titurod, mama?
Awan kay di kwarto a pagpimpinta ami sa gani. Iso nga mo nga dakalatan dito eh. Italang manan nga umayak dito eh. Ada ka din napatik nga ibagayo kanyak. Apay sinapsapol dak. Nabatim ti cellphone mo. Agri-ring. Ada imawag iti cellphone mo. Uwan gayam nabatik di may sa cellphone ko. Ni Mildred ka di timawag? Numero lang tinagparang iti screen ti cellphone mo. Saan ani Mildred day jay? Sino nga ta? Yak malagip no asino ti nakaitidak pa iti numero kidi. Oh. Apayakas la rin magsak ti langam itay nadakamat mo ni Mildred. Tatiam mo magkatiso ti imawag. Ha? Ita, insublimanan ti panagkita mi ti baybay. Anya ka ti pampanunutan. Awan mama, awan. Yan. Malipot na pa ni Mildred di Hawaii. Saan mo matan ang mayulo ti agpinta? Awan mapanunot kang ipintak, mama. Ken... uwan gay, mama. Hagawid da yun. Baring umawag man ng mawag. Bueno, siyak ton ti umawag. Kinilaat na kiti dayto yung isasangpot mo dito syudad, Isagani. Di na ko mapinakaamuan, ta sinabat kay ti terminal. Isupay pa kasi nga. Si Kamet, nasingid lang agayam. Nakasaganak ang mga sakripisyo ti anyaman abanag. Para lakit dikin ka. Talaga na pudno ka agayam. Kasto yung amin, hinawagan nak ti may isang advertisement agency ti Manila. Wow! Alaan da ka apintor iti kumpanyada? Talaga asikat kan? Uwan gayam. Aday mawag idi anang damag no ilakom ti pintings mo. San kong ilako? Uray pa'y mano ti panggatang da. Talaga na patagking kadayjayan niya. Sigurado nga da pang isagutam kat awan sa bali no saan ani Mildred. Apay nga mo mga dapang isagutak. Kasanon no kuidawan ni Rebecca nga isagot mo laangan. Anya? Nakigtutak iti dayi asalodsod ni Jeremy kanyak. No amo nala ko ma. Nga maapay nga ta na ibaga na tikas dyan. Kan nadlaw ko akmat kutong. Kas lagkab-kabagi kami matan. Sa bagay, sana madlaw ngad na sakit na. Mailiwak launayan king ka. Sapay ko ma, tasana ka makasinga. Isagani, mailiwak matunay kan ka. Apaya ka sa titimag mo. Kaslagang sangit ka. Anda lang sang kabasi na problema. Awan anyaman na na ito. Basta, kanayon alaglagi pa. Urayan niya di mapaspasama. Ay, atang kalaunan. Ne, agsangit ka matan. Numabalala ko, ma. Aganos ta. Agkita tanto manan. Nagsarita kami iti telepono kini Rebecca. Mapan ka kano iti Manila. Doa kayon sa laga nagkuyog iti na minsan. Wen, kilat ngamin nga danapanan ni Jeremy. Ngam simurot mutlang kada kami. Girl, I need you. I need your love.
bukod di na pa ni Amerika ni Jeremy. San kami pa yung nagsarita? San nasungsungbadan di hawak ko? Apa yung ta? Uray ni Mildred. Nabayagan na yak nakasarita. Niya nga dati problema na. Saan na akayat ngay baga? Diyak ba't din pinilid? Oh, ni Mama. Oh. Mama. Apay, Mama. Anya di? Ang sakit ni tiyan ko. Ha? Ay, ipan kayo langan ni ti doktor. Barang sumayato matlangan tirik na kinton madamdama. Sino tiyang awagam itay? Ni Jeremy, Mama. Ngamsan nakasungsungbatan. Uray ni Mildred. Nabayagan na yak ng kasarita. Mariribo ko nakmatan. Uray siya. Nabayagan na jak nakasarita ni Jeremy. Ngamgapot ada pa nagtalag ko kankwana. Pabusuyak ngagpapasiti pa nagbakasyon na. Kasta ka di. Kwa, nakaumay kami kini Mama diti Manila. Tagpa-opera. Adang min timaw da bukol iti tiyan. Naimbagman ta na sikot yo. Sana kumakayat. Kaya pinilit ko idimbaga ti doktor nga mga nagtinag ang malignat ti sakit na. Napigsapay lang ni Nana Barbara iti panagkunag. Malagip ko kayam ni Mildred. Dadang na. Nabayag mo tinadyak ng kasalita. Allah, kay sagani. Delikado na sa matan. Ang mga doon nalipatan na kan. Ah? Naangaw ka matan niya. Ada pa nagtalikuking kwa na. Mangnamnama katungpalan na tinagtulagan mi. Akalpasan ti makatawan. Sumangpot matlang tap nagkasar kami. Sinintar ka laang. Day tama tinapatag isagani. Ti panagtalak iti tunggal maysa, dagiti agayan ayat. Agtalinad kayo kano iti sumagmamanong aldaw diti ospital, Mama. So nga ganos kayo. Naimbag ta nasigod ti panaka-operak. Kaano man na sumarungkar ni Rebecca? Diya ka mo. Saan kami pita na nagsarita? Adan tulatan na. Magustok akasarsarita ni Rebecca. Lalagaan tiriknakken ko na. No kumasaan akayan ayat ni Jeremy agayam mo. Kano awan ni Mildred. Isuti kayat ko ang makagasat mo. Ni Mamamat. Kat numakit kita kayo nga agsarsarita no sumarungkar dito yung ospital. Kasla, adda relasyon yo, iti kinapasig yo. Idi damo ang makitak ni Rebecca. Nariknak ka na si Degan tiriknakin ko na. Paliiwam tabagim. Ang mga nuday takit titisan nyo apag kinaawatan gagayam. Day tatisanto ang mapasamak, Mama. Noamula ko man ni Mama. Ngam sa narumang day tayo marikliknak. Diyak kahit nga darumswa saan may apag kinaawatan kini Jeremy. Kahit kong isagot kini Rebecca ti Pinting. Iso ti pagpayan na. Ni Rebecca ti kapuna, ana ipintak timpilang kong obra maestra. Ngam, bidtot a panawan ti panagamam mo mi. No kumaimon una kami anagamam mo. Ken saan da anagayan ayat kini Jeremy.
mabalin siguro ang nagrayo akin ko na. Nagkita kayo gayam kini Isagani, Rebecca. Nabayag ka dito ka Manila? Dandari makabulan dan. Nagpaagas kami ni Nana Barbara. Nabayag ka no na saan ka nagsarita? Makumi-kumakla ang iti trabaho. Day tama din ako, Nana. Kasi di ba nagtalag ko kini Jeremy nga daita iti Amerika? Agtalag ka kumaman kini Sagani. Rebecca. Agsangsangit ka ka di, Mildred? Saan? Sige, adapay aramitak. Bye. Anya na ituyan ang aramida. Diya ka mo. Numapakawanak ni Sagani. Kaslawan to rin ko ang makisaritakin ko, anak. John? Jeremy, mailiwag kan. Grabe ka, naibturam ti sana nangawawag kanyan. Sapay ko ma, na maawatan na, Rebecca. Wen, maawatan ka. Oray, tanaragsak kayo matkin Isagani. Ah? Oo, apay agas na ti panangkitam kanyak. Ang mga ano niya ti pampanunutam, ay panggap ka na kami itigayam mo. Jeremy, apay agas namatan, at adakim mutong ka. Oray, tagwapo aklat ta. Bagay kumat da ito'y abagik. Saan ka di? Agkab-kabagi kami lang kini Isagani. Wen takanayon nga agpuyat. Wen gayam, nabayag ka no nasandaan nagsarsarita nga agayan ayat. Ang mga nakiasawa mata. Anya? Pilyo ka. Hoy, sana nasayat day tangaangaw mo, Jeremy. Agyaman hakta na awagan ka matlangan, Mildred. May liwak unahin king ka. Isagani. Oh, agsang sangit ka. Pakawanan ako ba? Anya ti kahit masawan. Saan ka amawatan kan? Awan lang mo kabasol mo. Anda, nakatagtag ka. Ladingita ka jak na tumpal ti kari. Ha? Anda na asawa. Anya? Girl, I need you. I need your love.